Ordinan begunan deka dipejurai taun tu. Pemerani Premier Sarawak mujur mai ubah pemansang Sarawak. Perintah Sarawak ngelanchar versyen baru MySRBN. Sama ngalih hari sereta tabi basa nuju semua, aku Dorina Banci deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas bagi Iban. Ordinan baru bekaul pengawa ngaga begunan deka dipejurai taun tu ti nyadi chara Sarawak ngemeran pemeruan rampa menua. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Profesor Doktor Sim Ku Hian madah, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg deka meda Green Building Index, GBI, dikemeran ba pengawa ngaga begunan. Ku iya, GBI nya ila matau semua pengawa ngaga semua gaya begunan nyengkaum kereban ke dikena ngaga sebedau diaku likun ke rampa menua. But it is from design, from all sorts of things, but also the whole ecosystem. The whole ecosystem, I mean, that eventually, right, I think the GBI, honestly, right, need to look into your cement. You can have your very green building, but your cement is so dirty. Oh. You know, you have to look at your energy production. Oh. Is that green or not? Oh. Iya bejaku munyi nya ba pengerami bejadi di Isabel, siti kondominium gadung keterubah Sarawak di Kuching Hari Enam tu tadi. Datuk Amar Doktor Sim ke mega Menteri Pengerai Mensia Mayuh, Pengawa Berumah enggau Perintah Menua Sarawak madah, pengawa bejuraika ordinan baru nya ila deka ngubah chara pemansang di Sarawak seriris enggau tuju menua tu ti ngemeranka pemansang meruan. Pemerani dikembuan Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg nyadi tuai udah mujur mai Sarawak datai berengat baru. Sapit Menteri Besai Datuk Seri Fadillah Yusof madah pemerani ke dikembuan Datuk Patinggi Abang Zohari nempa macham pemujur nya berupai dipeda ari bajet Sarawak ke jauh besai ari ke udah-udah. Ku iya, pemujur tu ngelai pengelandik Premier Sarawak ngatur sereta nemu nguna pemisi ke dikembuan Sarawak nyentuk majak dikelala dunya. Ini merupakan satu yang komitmen, maknanya seorang pemimpin yang berpandangan jauh dan juga yang kreatif dan yang tidak takut untuk menceburi bidang-bidang baru. Sehingga kan diiktiraf bukan saja di peringkat antarabangsa, kalau di peringkat kebangsaan seringkali disebutkan oleh Yang Amat Berhormat Premier kita, yang iaitu Yang Berhormat Perdana Menteri kita, Premier kita ini ialah seorang yang kreatif, yang dapat mengurus tadbir sehingga kan negeri Sarawak menjadi sebuah negara yang agak negeri yang kehadapan. Ia berjaku menyenyak maya di randau media sepengudah berjadi ke Karnival Singgah Lok Sahabat Usahawan Amanah Ikhtiar Malaysia AIM di Petra Jaya hari Minggu tu tadi. Ia megak madah ke Datuk Petinggi Abang Zohari udah nyadi Premier Sarawak 8 tahun ke udah nempak mayuh pemujur lebih lagi berkawal ekonomi digital yang kawal mujur mai Sarawak nyulut bab pengawak ngena kuasa baru. Bekal program lemainya Datuk Seri Fadillah ke megak Kaban Parlimen Petra Jaya. Meri jakuk puji ngagai bakih AIM ke bisik 1,200 siku orang dagang induk tik ngemujur ke Karnival Seratu. Ku ia bakih orang dagang AIM menua Sarawak bisik 42,957 iku lalu 3,571 ari menua Kuching. Bab perkara belanja ku ia semina 0.02% ari 262.2 juta ringgit jali empai dibayar pulai. Dan sokongan yang berterusan inilah yang menyebabkan kejayaan pengusaha-pengusaha ini yang dah dapat pinjaman. Kalau mereka tak berjaya, mereka tak akan dapat membayar pinjaman. Sebab itu kadar bayaran balik pinjaman ataupun the non-performing loan itu begitu kecil sekali, 0.02% saja. Maknanya usaha mereka berjaya, sebab itu orang dapat membayar balik. Bak tuju ngerumban pemansang digital di menua pesisir, Perintah Sarawak udah ngelancar ke version baru Sarawak Rural Broadband Network MySRBN. Menteri Utiliti ngau Telekomunikasi Sarawak, Datuk Seri Julaihi Narawi madah, programnya sebagai ari inisiatif Perintah Negeri nyungkak tikas pemanah bungkur komunikasi di menua pesisir. Dan hari ini saja saya dimaklumkan tadi. Bilangan yang mendaftar sudah meningkat kepada 431 ahli dan mungkin sekarang sudah bertambah sebab dia berubah dari semasa ke semasa. Yang penting ialah apabila kita menambah baik kemudahan MySRBN ini adalah salah satu daripada usaha ataupun inisiatif Kerajaan Sarawak untuk membawa kawasan luar bandar, kawasan pesisir dalam arus pembangunan, khususnya dari segi kemudahan telekomunikasi. Ia berjakut menyenyak maya awam media sepengudah pengerami menjadi ke MySRBN Sarawak di Pulau Bruit, Daro hari Minggu tu tadi. Maya nya mega Datuk Sri Julaihi di Pebasa Medak Pengawak Bersiliah Sepekat Mereti Ati MOU SDEC Ngau U Mobile. Nambah ke jakut ya, Datuk Sri Julaihi Mada, Sarawak bisik nyediakan belanja 2.3 bilion ringgit dikena ngagak projek arus penyambung yang kawam ngagak 618 tiang telekomunikasi selampun negeri. Kelimpah 18 titik lagi digagak di menua pesisir. Kelimpah nyungkap pemanah tikas komunikasi, yang madah MySRBN megak nyawap rakyat di menua pesisir belak ngemeran ekonomi digital yang kaum bak pengawat dagang. MySRBN ini, para penduduk di luar bandar akan dapat meningkatkan penyertaan mereka dalam ekonomi digital, termasuk online business lah, di mana kita ada produk-produk yang boleh kita pasarkan melalui online transaction. Misalnya kalau kita ada misalnya lah di kawasan Seledeng ini, kata kita ada sesar unjur, boleh kita pasarkan melalui kemudahan online transaction. Kita ada songket Belawai, boleh kita pasarkan online business dan kita juga mempunyai banyak handicraft yang dihasilkan oleh para penduduk tempatan. Ini merupakan usaha yang boleh dilakukan oleh peniaga-peniaga kecil sederhana. Bab pengawak sarinya megak, Sapit Menteri BUPS Premier Sarawak, Perkara Korporat Pemadah Ngau Ukas, Datuk Abdullah Saidol, Lalau rakyat di menua pesisir hendak kelalu berumban, ngisi peminta pemerik barang diguna Sarawak SKAS. Kuk ia Perintah Sarawak merambu dekat ngatur program nemuai dikena nyawa rakyat ngisi pemintanya sepemanjai tahun tu. Yang ada pengawak tu dekat di Kemujur, agensi perintah Ngopalan Servis TBC datai ngelawak ngawap rakyat mayuh ngadu pemintanya. Ban ni tadi MySRBN ini, saya rasa niat kita ialah supaya lebih ramai warga negeri akan menggunakan pembayaran digital. Dan sebab itulah bantuan SKS yang berjumlah tidak kurang daripada 400 juta ringgit digunakan oleh kerajaan untuk SKS ini sahaja. Sebab secara tidak langsung kita menggalakkan warga negeri untuk mendaftar, ada SP, handphone gunakan, dan dalam masa yang sama kita agensi yang dalam masa yang serentak menggunakan infrastruktur itu. Jadi Kelimpah harinya, Dato' Abdullah Mada, pemansang infrastruktur digital yang kaum bungku internet di menua pesisirnya di Kebuah, SKAS diberi ngau cara voucher digital. Kuknya MySRBN ke baru digagak di Pulau Bruit, jadi sebagai hari inisiatifnya disadang oleh ngerumban pengawak ngemeran digital di menua pesisir. Itu adalah sebab kenapa rasional kerajaan negeri memperkenalkan voucher digital ini melalui SKS dan tidak boleh ditukar dengan tunai. Nah, itu sebablah bila permohonan voucher digital SKS ni, bantuan kerajaan ini, dengan ada kemudahan infrastruktur sebegini di luar bandar memudahkan mereka kemudiannya menggunakan bantuan digital voucher ini untuk pembelian barang di luar bandar. Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB Ransiang ngeregap ke rebak baru nyadi pelasar pemansang Sarawak. Sekretari Besar Partinya Datuk Sri Alexander Nanta Linggi malah raban nembiak nyadi aset keberga nanduk pengawak parti neng kebang inovasi tik nentu ke negeri tu semampai kompetitif berengat global. Iaitu generasi muda ini perlu menggalas tanggungjawab dan dengan penuh kesedaran dan semangat juang yang tinggi. Jadi mereka harus menjadi agen perubahan, penggerak inovasi dan membawa idea segar yang memastikan Sarawak sentiasa berada di landasan yang betul dalam pembangunan ekonomi, sosial dan politik. Jadi melalui program-program keusahawanan, pendidikan dan teknologi, Generasi muda PBB berperanan penting dalam memastikan negeri ini bukan sahaja terus relevan dalam konteks global, tetapi juga daya saing di peringkat antarabangsa dan yang lain. Ia bercukup menyenyak maya pengerami menjadi awam delegate Pampang Parti PBB Sarawak Zon Tengah di Sibu hari 6 Empai Lama. Ia bela ngena awaknya minta semua raban PBB merik sukung bagi pegawai Premier Sarawak tidak nentu ke pemujur pelian pemansang Sarawak 2030. Harus terus mendukung dan memperkasa kepimpinan Yang Amat Berhormat Premier dengan penuh komitmen. Jadi parti kita adalah pendorong utama bagi kejayaan segala dasar dan strategi yang telah digariskan oleh kerajaan negeri. Jadi kita semua harus berganding bahu untuk memastikan setiap rancangan pembangunan Sarawak Maju Makmur 2023 dapat mencapai matlamatnya. Pengawal Seratuk Belak di Guluk. Bala Raban Nembiak Tik Mandang ke Sida, Andal PBB oleh Maik Pemansang ke Manahagi, Ungkup Negeri Sarawak. Pengandiak Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg, sekubang 8 tahun nyadi tuai ngeluan pegai Perintah Sarawak nyadi pun pemujur ngubah gaya politik ngau pemansang negeri tu. Sapit Menteri BUPS Premier Sarawak Pekara Korporat Pemadah Ngau Ukas, Datuk Abdullah Saidol Madah, Datuk Petinggi Abang Zohari ngepun ke pengawak ya, jadi Premier Sarawak Petapi enggau dua itik penguji besar, ianya pengelabuh Barisan Nasional BN, perenggat Perintah Besar enggau pengelekai COVID-19. Bab politik Koya Datuk Petinggi Abang Zohari berani ngempung empat itik parti Ari Sarawak Empu mansut ke diri Ari BN lalu nengkebang Gabungan Parti Sarawak GPS. Bak timpuh 3 tahun, Premier Sarawak mujur maik semua raban ber-GPS bersepenemu ngelawak Siti Tuju Duniari ngena rambai jakuk Sarawak First. Pemujur tu ulia dipedak hari pemujur GPS menang besar bab pengawal berpilihan negeri 2021 Subak. Ia berjakuk menyinyat nengah Siti Penerang Media hari 1. Nambah kejakuknya, Datuk Abdullah Mada dikena mulai ke pemanah ekonomi Sarawak, Datuk Tinggi Abang Zohari megat nengkebang pelian pemansang udah COVID-19 2030, kelimpah pun penatai ekonomi baru kebukai baka ekonomi digital. Hari inisiatifnya Sarawak Megah Mujur nempak sejarah nganggap bajet pemaru mayuh hari ke udah ianya manggai 15.8 bilion ringgit. Kelimpah harinya Datuk Abdullah mujib pengelandiak Premier Sarawak ngatur rakyat no inklusif serta ngemeran pengawal numpuh pemansang infrastruktur berpelasar ke menua pesisir. Lalu keempat kok ya Premier Sarawak Maik Negeri tu ngemeran ubah globalisation yang kaum kuasa baru ngau teknologi gaduang. Ukai sebenarnya ia megamada Datuk Tinggi Abang Zohari ransiang maik pemansang ngagi rebak baru tik mungkur perkara pelajar pengelandia inovatif serta ulia bersemekia. Ketegalnya Perintah Sarawak numbuh ke sekolah antarabangsa bantu sekolah pelajar tinggi hendak berbayar serta kebukai. Nakat tu dulu Buletin Muka Ziban, bergulai dengan aku Norina Banci. Sebelum ujung ke berita, aram kita sama like, share dan follow semua platform media UKAS yang kaum portal ukas.sarawak.gov.my UKAS channel di YouTube untuk berita pembaru di Sarawak. Di kadang ujung ke buletin tu, kita mendak pengawal berjadi di Isabel City Condominium, Gadung Keterubah Sarawak di Kuching hari 6 tu tadi. UKAS hashtag saluran informasi rakyat.